kungkha. Hello. Volunteer sindung. Volunteer sindung. Haibo khun sisira hotel ga kalang niu pa khaijiulo. Volunteer sindung. Hotel ga kalang jiu pa khai tuai. Hello. Grand Corner Hotel ga volunteer sindung kalang dung pum khailo. Hello. Volunteers mai. Volunteers mai. Kalang jiu Grand Corner Hotel ga tum ni kalang dung khailo. Volunteers, volunteers. Please. Immediately. Grand, oi, pakiga Grand ga hotel ga mama phang na si, kum si kalang khailo. Wi Kingkam hotel ga. Wi ga volunteers no. Wi hotel phang na kalang si tum wang khailo. Corner Hotel ga si, Corner Hotel ga si. Camera switch khaige pa. Camera switch khaige. Ma. Switch lenta. Committee tu nak kabang, ai gi yum katai de no, sa khang tu ram no. Lai pi hao ma? Kusune. Ai ke pui la. New angle dia sunu ne jo mo ja. Tami kadi khai ma di la khoi lu ra lo. Lai pi hao ma? Kusune. Ai ke pui la. New angle dia sunu ne jo mo ja. Tami kadi khai ma di la khoi lu ra lo. Lai pi hao ma? Kusune. Ai ke pui la. Lai pi hao ma? Kusune. Ai ke pui la. Lai pi hao ma? Tinggen kabam maniu kakena pibo Tingwang, Rampao Jesu Khrista jijeng han tu laila. Ping kai nang kai LSA sport meet kai de wang chang kabam mai de jeng han tu lo Rampao. Wang dele nai kin tanglen chulu. Na tu de team kanai de ground de kabam mai de. Hoi paniu wa ye, panui je panui je ye. Ma gade nung kama lungre. Hoi kat te dao i mane. Hoi wang hai. Paniu wa pakena ni pon ji ting du kalo ku ti lo. Pachai de Rampao Tingwang. Pi wang karame. Paniu ma pie. Nhung hang kala pakena de, katao siam ni de pao tabui, nang panui de san de. Na chingdo de le, pao wang pakena de. Papi wan lai wang pakena ni pao ni je ye pao wang pang ni. Panui de kamai de si ki le, i chang panui sui ye pao. Ma di chang tabui nang panui de san de. Tele choro ne mene, hajai tinggi nang chenen dana panui kati wang temi kara pakena ni de. Nang panui tu rai kame, nang panui man sung ga ye, oi panui de panui je ye, ma pakena ni ji ting du kalo pui ti lu ra de. Team kanai de ground lu kaban jo pani, mba chobi kara do, ani je kani kabo Rampao bai. Jesu Khrista ji de, api naren salam adu no bi kilo. Amen. Wai haise, aliu gu format haise, hobby sini. Aliu Chiang kasabo, kani katikbo, kamajinbo haibo saise Liang Taphao. Sai, chiang kamaobo khaibo, kani katikbo khaibo si Kajingwang. Haiting mana thoi, aliu gu round 1 ga format haise tadkiu sune. Tuhai Kajingwang na kua siga siniu. Aliu mathin haise ngao wilujiu. Goal first square, first goal changkai tasaira naliu sangkai khai miu ngao sune. Siniu, naliu di nangkhang di daorabo-e. Maksara mai nsu ngao wirabo-e, mai nadi. Maksara naliu di chui rabo-e. Siniu, matan kalo chiu sigara dinai. Nthainai gu last match, 5 match. Last match, 5 ga mathani karabo sai, Nriangwang versus Merura. Haiganiu niu, kadin jabam niu chiu sigarane. Once again. Aliu gu last match mathani karabo sai, Nriangwang versus Merura. Haiganiu si kadin jabam niu. Haiganiu niu last match nthainai gu mathani rabo-e. Round 1 ga. Aliu tuhai format sa hao sune. Players makhuga sige siniu. Naliu ju wi bam tadi, naliu pum wi bam tadi, mai haijiu ga poi raleng, mai ni wang makge, mathen haira, mawi raleng, puni wi siniu, chamai sang sang pui me, siniu, naliu gu kam kasibo, maitu nia kamakbo, maksai maitu kam mao kamakbo, kawibo, tactics kawibo, pana kam kasibo leng khaibo haisi, leng khaira chiu sira jine. Tuai aliu gu format sai hao mine, hao mine. Tuai yang tapao ball kami. Ball kami, ball kami, ball kami, ball kami. Defender ni sui kami. Sui kami, ball kami, ball kami. Defender number 3 ni. Nang sui kami, sui kami, sui kami, sui kami, sui kami. Okay, jingwang ni kami. Jingwang ni kami. Tiba, tiba, sui kami, sui kami. Sui kami, sui kami. Sui kami, sui kami, sui kami. Okay. Awan pala ni. Piang khalen so, piang khalen so. Hello, hello. Hello. This is the moment we have been waiting for. Turon Thin Bambo Majiwang versus Yangkatho. Haisi aliu Liangmai thiubo, World Cup bo, siganiu mai mathiu, akata agi, agibo thiubo mi talo, atu da turon Thin Bambo si kamne, and having by the defender. Oh, it was out. Yangkatho gu stopper matan si kamne. Ngaowi, ngaowi aliu. Tuhoi. Tamang lai ta kabam mai, mai mathiu, thiu sa jiu. Haibo main stadium ga wang kalo. Aliu thiu. Haikumbo match haise aliu. Tukum sum madai jiu, aliu ngao, ngao lam mathiu. Tukum sa jiu wang kalo. Stopper matan si kamne, it was blocked. And it was out. Stopper matan si kamne. Aliu Liangmai, basa basa ga, haitu ngao kam ma haitu tadi every match, every match is a final match, so. Oh, it was away by the defender. Nice play. Sisilo. Umpire, umpire, umpire. Nice overtaking by the captain. Okay. Niam khang phui ne. Niam khang phui ne. Sige, sige, sige. Okay, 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 okay. Tingwang lungsi lani. Olam mine. Cham nang di lamba ma lang wang. Nice set by the goalkeeper. Goalkeeper niu tanjiu masi khang lan de. Tanjiu masi khang lan de. Phukale, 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 danger, danger, and last, last, nice set by the goalkeeper. Ngaowi jiu-e, ngaowi jiu-e. Aliuniu pacheng kabambo, aliu Liangmai naniu pacheng kabambo niu ngaopi ngaowi chiang-e. Lungsa niu, wangphi kalo, kamalan tad bammai. Mai madiu si puan kam mahani tulo, time is limited and time is precious. So I want everyone to come in this stadium. Tuhoi corner kick. Corner kick tan jim si wang. It was nice set by the goalkeeper. First goal, Kachingwan. Raise up your hand. Kachingwan, first goal, raise up your hand. Hello, dinda kami bambo. First goal scorer leng, rupees 1000. 1000 cash hai bamme. Tuhoi, goal si thai ni, jersey number 2, please raise your hand. Please. Jersey number. Okay, anyway. Lo, tabla, tabla, anyway. Lungsa du, man chun thing kalo. Wa tu make, yang performer tu kamu bambo. Oh, sorry. It was 1500 for the first goal scorer. Tuhoi Kachingwan, it was offside. Kachingwan gu first goal scorer leng 1500 rupees haisi table khai di bamme. Lungsa gu player gu game na si loi sai. Loi sai wang khoi sai lo. Till now, so far, we do not recognize the goal scorer. Goal scorer singkhaibo, first goal singkhaibo tu gu si, ani si mak khai-e. Number gu gu ka damlo, patan do lo. We want to see your face, but number 11. Number 11, pazan. Pazan ri si tang lo makge. Number 11. William. Okay. William. Number 11, aram Kachingwan William. Aniu first goal scorer, anda di rupees 1500 haisi. On the table, on the cash. Khaibo me, lungsa din. Mani khailo. Tuhoi, tan Kachingwan gu Stephen si khanglam, si khanglam ni de, it was goal and it was out. Switch kang khailo. Chap sung dao lak. Nsa chuba. Nsa chuba. Kalen so. Switch. Clearance by the Kachingwan defender. Ngaowi, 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 ngaowi. Offside. Ai wan tan jin si khang de, kilong sa la audience mai pho de ken lo. Goalkeeper niu defender le pisa. Swiss kan sa, Swiss, Swiss. Ball wi ji thi mai. Nice play by the goalkeeper. Now we Liang Daphao, please. Liang Daphao di. Isi, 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 hello. Two. Tuhoi gu goal result, Kazinglong 1, Liang Daphao 0. Tuhoi Kazinglong maleng chance, it was a golden chance. Tuhoi masu radone, mai masu phutni phutmalo. Nice. Ngawi dui, ngawi dui. Play, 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 play. It was out. Football result. Zinglong 1, Swiss kam da. Liang Daphao 0. Four match ga Swiss kam da. Swiss ready le so. Goalkeeper ni tan jin si khang de, tan jin si khang de, tan de, goalkeeper, nice save by the goalkeeper again. Close, Kazinglong go first, close. And Liang Daphao. Asu tra, tra lo, tian din tian din tian lame, alu Liang go play di kendra batang batte. Swiss. It was nice defense by the Liang Daphao. So, tuhoi, tuhoi, goal result sa Liang Daphao 0, Kazinglong 1. Liang Daphao, please. Le ngao, ngao bamme, mai mathiu wang kalo, mai mathiu phu lu kalo. Zeliangrong gu Mister William, jersey number 11, haibo gu match loi sai, haibo announcement ga, wang sangkhat khai mi haise, aliu khai bia bamde, haibo match loi sai, pa sangkhat khai mi si, phalilo chiu si. Out throw, out throw. Kadinlung mai, amui ye, Liang Taphao team, never give up. Piwan keng mak-e, loi hap di pan khai-e, kalungsa lu. Kalung keng lo, yes, mawui sang mawui bane. Medical, medical. Ilungsa liu pra pra medical team chiu pakhui khadenlo. Thainai aliu gu, Liang gu, LSA gasi, full power haise, volunteers mai, aliu gu pikhai mine, maikina, akina, achiu hai, aliu gu, thainai gu, chiu maniu sa maniu sai, mai pi ko hai, chiu Yellow card. Aliutu, aliu LSA gu Central Jail haisiniu, khonlungme chiu mangai hai milo chiubo. Chiu sinamai niamna pi sigasme. Kawibo leng khaira haise, naliu gu sports day chiubo, sigalan chiusme. Tuhoi Kadinlung gu stopper niu, Roy Atian, hai chiu sira kam bamme, lungsajiu, Liang Taphao, tuhoi goal pilan sai, aliu leng chance se habi habi sune. Nice kick by the goal. Oh. Haobo, haobo, Messi gu kick, nice kame. Aliu Liang gu kick. Tuhoi player mainiu haitu masi mi, masi ga tuhoi out si ga. Goalkeeper, time penalty hangde, and nice catch by the midfielder. Number 16, number 16, the time penalty hangde, it was out for the Kadinlung. Liang Pathao, Liang Pathao, makan jiu out throw, Liang Pathao niu tao-e. Oh, it was mistake. Goalkeeper na tan masi khalan de, tan masi khalan de, breaking, it was a nice flying move by the Liang Pathao player. Awi Liang Pathao, tan lo, tan lo. It was foul for the Liang Pathao. Liang Pathao, Liang Pathao rin khon rin khon mane, Kazilong rin khon rin khon mane, Kazilong rin khon mane, Kazilong rin khon mane. To Liang Pathao ni to. Tan ni si mane to, tan ni si mane to. Yes, I want to hear some voice. Ani lang wang Swiss kam ni men suri. Ani wang ra. Cover thiu bam. Oh, khai so ko. Lang, lang. Number 15 out and number 2 in. Ngao-e, ngao-e, ngao-e. Liang Pathao. We are always with you, Liang Pathao ni kasi. Liang, kasi Liang ni tan ni si hang goalkeeper ni si. Oh. Nang khao tu-e. Goalkeeper ni tan ni si hang de, tan ni si hang de, tan ni si hang de tu-e. Play, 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 play. Player na, referee tu, player na, player. Referee na, decision lo, right? Last control by number 7. Ngao-e, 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 ngao-e. Liang Pathao, Liang Pathao, Liang Pathao. Player 10. Number 16 now, number 16. Liang Pathao, number 16. Nice. Wonderful. Pariang se limited tu-e. Pariang limited tu-e. Wila liu tor, liu me nga nam ra-e. Offside, offside. Yang thao tai kalu, kalu tu kaji wang kalu ni, han ni tu si, kalu lung tin wa kai tu tai lung tin wa kalu, tai lung tin kalu, ida lung kalu wa kai kalu wa tin kalu, wa tu tai lung tin kalu, go. Kadinglong, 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 pa. Oh, ball, nice player, nice player. Yang tu ball tu. Ball si ball tu. Out shot. Haibo play si ISTV ga live telecast kam maboi, Kalungsa Ringthemai, Kalungsa Ringthemai khaidunglo. Nice play. Oh, it was a nice pass, but out. Jin ong jang ong jang. Liang kaphao mai, Kalungsa Ringthem tanglo. Oye, oye, oye. Oye, oye. Oye. Kadinglong mai, Kadinglong mai. Oh. Play, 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 play. Golden chance. Yang kaphao, yang kaphao, we are all with you, yang kaphao, tanglo, gitu. Ibo hangbo.